Tong kosong tongnai lukurokni kwpalni birman ba tei paimani kwrwi kha ba paiplai glak kha da hwnwi uansukmung. Haino hai satung kutungma jorao no lamao nokhorna nai kha tong kosong tongnai huk khai chanai muya phalwi chanai Tiprasarok. Haikheno mangpili kwsai phaikha 49 Samono constituency ni bisingo khopjak Bonkumari amchaio kami amchaini lukurok twi kwrwi, pherang kwrwi, lama kwrwi, school kwrwi ni jwngjalni bagwi lama nokhorna nangkha. Somajni kotor ruwaja hwnjago kami amchaio khe. O ruwaja sak baithang nok yakarwi phungni simi mai chayamani nokhorwi phainani nangkha. Belai kheno tungphla laijak tabuk Bonkumari amchaio. Lama kwrwi, lama kwrwi, twi manliya, twi kwrwi, tausi twi manliya, o kisa buchuk batham twi lungwi ma tongo, twi bo kwrwi, hwnjak kwrwi, hwnkhe lama kwrwi, hok kwrwi, andaro kwplunglai kenachi saja, hoja hoichani phaisi chwng kenachi saja kwrwi, kenachi 100 taka keji litaro, ration-o, abono bo paimya, matwio lama kwrwi, koma kwrwi, o lama ni 1 number khe chini lama, 2 number khe twi, 3 number khe ho. Aswk de to, o lama langchamani poja hoi tubujana, mix wng thai tong hoi bo. Ho hoi tubujana, bazar phaikla hasta banga phajaknai. Gari kwrwini bagwi lama akhi tao to sadung se. Watwini dini klai, klaiye, dega klaiye. Bulu mutha chupru mutha klaiye. Dega sa sa yathwi baiye, yak baiye. Akhi obostha khe bugi ma tong se, natini. Chwng 6tani simi achuk phaimani tabuk bwswk bajega, mai twi chalwiya. Aikhe chwng, to chwng lama jora susto mano hai akhe ma tongphaijak. Ani bumung Borthomon. Borthomon Tripura phaima Ruajak parani, Bansang parani Ruajak. Parani Ruajak. Chwng phaimani khlai lam chini natin munugo dirghodin 70 bosor choli tongo. Tao bikhe chini oro lama kwrwi kho, twi bo kwrwi kho, ho kwrwi kho, current kwrwi kho, mungsa kwrwi kho. Aboni bagwi chwng tao iro lama kasanani bagwi phaio. Chwng huk khai chago. Lama kwrwi mui, mui pojasa phunani khaise, hoi tubunani khaise. Bhobonjoy Tripura.